Maragoba, Chigosori, Imeya Ndizi TV. Demo ya Rian Ngombe Eskimu, Ekinyuru kia Ensakia. Nigale omogaka bumungna nyagusira Jane Oigo. Na nigale ise Margaret Muturi nyagusira John Kennedy Oigo. Samuel Ocharo Oigo. Mondesta Omete. Jacqueline Oigo, Alois Mukamba Oigo, na Hilda Oigo. Nigari mumrumu abo nyagusira Stanislaus Nyarangi, Atanas Mesa Mukamba, Helen Oyaso, Martha Anthony, Oigo Nigo Alisebiara, Peter Moturi, nyagusira Kennedy Omete, Gertrude Samuel, Abel Nyakanga, Nancy Babu, na Matobe Ondieki. Nkolera ya Moturi, Okemwa, nyagusira Omete, nyagusira Nyakanga, Babu na Ondieki. Nigari Sekoro, John Kennedy, Reginald, Brian, Edmond, Elijah, Kennedy, Ocharo, Anthony, Oigo, Vera, Deborah, Job, Dorothy, Weldon, Laban, Hillary, Ian, Jakes, Sean, Nomoveroye Nigura Ruswenkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital Rituko Rialamisi Jitalikia merongibere chomutinyo yomutangani bo mwako yobukiri bwibere ne merongibere neibere Nigora sabirwe ase kanisa yege Katoliki ya Ensakia na maiga yaye koirwago ikasinka yaye ase kenyorokia Ensakia. Nigora sabiruna koeniwa chitalikia merongibere noyemo omutinyo yomutangani bo mwaka bukiri bwibere ne merongibere neibere ritukuri yuma ase kenyorokia ye Ensakia okuo nokoralia kugokwa kwa mogaka Zakaria Joseph Oigo ase bali bonshi banyoliruno gwa koko nigo twarure engora yaito. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Muri nande to kwari na sema mbiengi ya ditu kuneria la misitari kemerongevere mutinyu mutangani mwaka w'ikirubere ne merongevere nebere kera matuka ngenda kominyo kamano naso mutinyu twatigeria matuko makego tukoro mutinyu January aneno meda antabange ba kopa January kurende omwaka yo obeire tabauti yake kyare mbrango twere bokendo mbaro mugasonoro nyasao tokonyire bono manju muri tukwireri bageria bene gukwarigania asema mbia bona sumuro Ensakia Imeya Ndizi TV nero bwansu bwomugusi nyarana na bogo kutobwati gwetera sensemeri yemitanda nsema ya Facebook tonyora Ndizi TV News nsemeri ya YouTube tonyora Ndizi TV News poigo na bogo to tweet @Ndizi TV News nande bogo sange karengeri kyao gwetera asena mbeyo era seskini yawo ngakikwabo kirenga kibotuko bwa bwarenge ngakikwabo ngakiuja gitukwirigania agochia seke bago kyao keri tukwe kigyo kwerigeria ekyaro mugusi ni gare nyakwerigeria obo kamambye mugusi ne gitinginye kengaini kyaryo bundi kyagaja karo kwabokire bono endete kwirigania abandi bayikire cyobisi karo nawe endete kwirigania endo ni goto ikirege gene tunya to guchaka umuroberi w'Ensakia amanaye kuruboniga ko ikachinse to cyabono mambi kabena intwe kato ikirege gene to guchaka nditukuria obutambe nkwachaka nabo kana nyasaye ande bono twasoire gaso umuroberi w'Ensakia igotoire libageri yabene gukwarigania mwanjo muriri obe na intwe go ikoma no watu no eko bwate birukunyobike mbale kunya babo kirwa igweteri kuba babwate mareri nge lakini to kubarigania senjira ya bene inde tunya to cha kumuroberi yoyo Ensakia buna botambe iredariane Brightom Makori Pia kigimana inche ni gwankoro kwa Sara Nyarangi Ontita ekarato kwarigania senjira ya bene tokotebinga nyasaye na twanchite nando tumira nilikorutwa agatiganita bwigoro chinsa isato chamambia nando twanchire mega nande tumira nire emambia ya bono manchu muligeria ndonsia soro gendrete kuna kweyarigania senjira yogo chaka litkuliawo nalioko gendrete kuroberia abana bagende skuru abandi mbaro bakwenda mambia n'ikigale oseji school van abana babugete mapema na lero litkulia lero inyorane litkoli nene liechiro yaito ya daraja 2 bangina bono barure kuruchi county ao echiga chire aba chiamate cheito abangina barure kurubo basi koru nyangoso
barure koruchinsemo ao iligo ikase chiro bachake lituko bagoteba ng'enyoni ya mambia nigekonyora liberera mapema gose genkyo igoto gogote ing'abuka onye toraika kubuka boko mwancho murigile asengencho chinsa na chiechi ebiro na biebi oyo otaboke no likero kende oigwete bobe gosoro murwaire togoteba ng'a gendera konywa mariogo nande gendera kubwatia machiko egere naye obwene obumugima onyale ko bakogusangana intwe ime ya Ndizi TV umurobelio Ensakia igabono kabamo na intwe balimo gotobwatia koro chinsemo ao chingongo inye chiense nigo tukubaregania chingongo inye minetinga ensengima koruma chengumbu koruma iko koru Kenya ya itengima ne chinsemo ao tuabareganira sengencho inu n'abantu bengencho inu n'abantu abaya nakikiagere tuikaransira turakominyorera turasanga naye ng'anararia ya akorekanire asense ito ya Kenya igo kabamo na intwe gocha korubono iga wikachinsa isato cha mami igo mwanjo morire tosuka botame goteidore karuraske kuri nyomba mwao koro gutike TV tonyara go tutiga ikiana bakwenda gutubwatia sense meri mitanda sense meri ya Facebook tonyora Ndizi TV News sense meri ya YouTube na banando gutonyora Ndizi TV News enda kwanya kubwatia mirobiri yito ikiana ndo gocha gotebia buguri TV yao kuri nyomba kurende karobwate simu yao na bogoswara abwa Ndizi TV waswa YouTube wa subscribe kwabe kana ne notification ekaruko mirobiri gwensakio chakire kengere kyabugabo na kwa maana ke Ensakia ya chakire wasino ne kramangana mayago chiko chaka kwa iwe kengere kubugabo karwa subscribe kwa maana ke mirobiri Ensakia osa Ndizi TV nigegendere ko sebwate twins umanju muriri yendera ko bana intwe go ikomwere karotore soide maiga twasoino yo minto ne producer ito John Kebati akera ko beke mirobiri go se kera chakiro kora trachibicha ase enchera ere endonge kera abetabo ento bento waro manju muriri ento kora dera mirobiri igo keroro na intu tororo igasini ge go skabosi kaba manento go ikomwere hande botami ko te torina na bogunya ko tutarira hoja chobis chite jigo to kasensemo ya embassy pare nene ya kisinya koi ose kisi Kisumu na bogotonyora ase emagajo a new Brighton apartment ko iko gwatara kwarete biasara byao kwarete uchumbe yao ne twasemania na bakorete biasara byao no bwate nyangi osomo iyo na bwate nyangi na bakorete ritangazo ryao ne rotete kwikira bairi uyo mino banyolire gososirire na bakorete ritangazo eri rinde tunyato kumanyi abairi na ritangazo nderi onsora twale biasara na boko bikiga nditwanyato kwana asenjira ere mugone to kwenda sumutumo como que wende to kwirana tamayoso tanda sumutumo ko mte Brighton tigatonyeli manchu murigelia na bako tulikira SMS kwetera se namba yesimirega bwa TV aye atotabinga ngayi achakere litukokorwa ngayi achakere kibago kyaye korwa nande ngayi atuligere tikorwa ime yo morobelio Ensakia ngoge soma tolekerangere kyao wetere njira ya Facebook Ndizi TV News Twitter uno yo mintateba @Ndizi TV News na boygo YouTube na otoralia nande kera umwanchu murigelia soire YouTube nigago subscribe egera abe subscriber anyama abe aboyo moito ase family ya Ndizi TV egere tonyago sanga obwansu obumogusi n'abantu bonse abagusi ande aunsi ase babeta igotiga turagenda sense moyende ya studio kerato kwirana buna butambe nigoto gukwira gwika asa magazeti yeli tukulia lero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubiryo bw'esabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amanke iguru cyugo cyako ubunchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yo bokoro bunchoreria bwibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bw'esabari yo bunchoreria murubiri ko yetu na inche ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirarituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cya mugaso ime ya Ndizi TV
mano manju mulire kero endelea kutubwati anene kurwa sensemeri ya Facebook ndoje Damaris Okali awatana ni go ale ime yumoro tena we are luck to have you two to start the day. Great introduction, nice day. Awate abunambu yamano osoira somorobelio o Damaris Okali kurwa sensemeri ya Facebook. Abande mbari kurwa sensemeri ya YouTube awatana Judith Jackson. Judith Nyaboke agateana no aromorobere kurwa sensemo chiri chia goruchinsemo chiri chia Phoenix inensemo eri ya ensemeli ya Michael semeli ya United States of America bagoteana babokire o Judith Jackson o Judith Nyaboke Makori agoteana no ada somorobelio embiemano aso koba amo ni Ensakia nerondi Steve wansu womogusi Evans anyona kuruchinsemo chia matutu ensemeli ya Nyamira agoteana no tole ime yomorobelio embiemano kera mwabokire na intwe mwanchu murigeria mbiyamana soko na koba ime yo murubulyo bwensa kya ekerto koletera intu babiri ko gase studio no minto producer yoni gatoko tebanga ni gotwa kubangeira mangana maya mange tukumanya liara sa magazeti eli tukolia lero tugukura tugenda semesa ya mangana maya kurwa somurubulyo bwensa kya no boigo mangane itase studio litukolia lero ya Thursday ngo chalegega egeretora sanga abiri atatu ekeroto goche kwemanya igoro yobosibori bwaito gose igoro yeri chiko igoro mwanchu murigereria tiga tukwaregani na ndebene asentunde ya kabere ekeroto tatego gosoya ase amagazeti yeri tuko lia lero gendera gutubwatia tume ekarangarikiao toma comment ya wetera se namba ya SMS eyuere ase TV yao otatabinga TV yao mbiye kobwata no toroche abantu bandi mbana kuiro bwansu barabuka asengenjo twensi n'abana abama twensi n'abantu abaya naye sango bwansu bokuruga igegeta senikia unambemo nakyo Ndizi TV bwansu bo mugusi ekene no tara gusiagima station teyora nyolerengia buna Ndizi TV nero bwansu bo mugusi ekerobono tokuire mase mugikasa magazeti yeri tukolia lero asoko boko kwane gusase mesa yane nigongo chinatwale gazeti ya The Daily Nation bina botambe ni ngotware gasedi ya The Standard ya sedi ngana limamu nena sipeche ntangani liero bolito igoro ya Smio ro moja gose ko share gose kwena na ebirogo kono ni igoro kana buna Laila is edge on Smio seat sharing ni gomo tuja kire gwatia mora wikiama kia ODM rera morodinga igoro yanga kiba uchiko share gose ngakiba uchiko bagana ebirogo unyoro na mora yana kahote abuna kia mekyo osaba moboni go uchikoene kia buna nomination singo korkanire ase enchira ere endonge konende nigo yaro kanende buna motwe no chakire kumwatia gose ni gata gutware birengere ninga kibona aguchiko share ngakiando uchikonyora ebirogo ao ime ye Asmio keroroje n'abantu bandi banyare bagwe sokya na kuchakorie ebirogo ao gatia bagabana bange besokirie utakochodie ticket no ni kyama gya ODM abagumende aba senator na bange basokire erinde bachikoligia gwetera ebirogo gwetera se kyama gya ODM kolende ni gobono yarekande buna umuraibu kyama gya ODM ni gar tete ni miroberia chakire kubeko eri kwena kya buna nomination cyo korwa na bantu gwa konyora mabaga yoko nyora ebirogo ao aneno tebena na tebetuna no mbali batari ko chikonyora nomination go se batanyore amabaga yo chikurwanire ebirogo biye oburai ni ga go chikuba accommodate go se ni go chiko so ase serikali ya yekera semere tubina ngo cyari kuwa chikura cyomwako yiga ko bomurai bwense ogatana sense ito ya Kenya ayuna rairo bolita se gasedi ya The Standard ase beji ntangani kolendo mugano wina bokonyora ase beji ya gatano na gatatu ase mangana karaga kwana mangana yu ngaki egendete osenga kyagendete kubike miroberio erigo chikochora bali bakurwanire ebirogo ao anene karo ensa egendete kusukamana gucha sikura cyumwako ye chigokorekana umutinyo gatano na gatatu kitariki kyanda umwako yiga aromete abaraibe sokire abangi kuliye birogo gotumeka abangi kuru kyama gya ODM yugo chikoba kongo guchikumanyanga ningo orache kotuka yo mabo guche kwirurukia bandera yekiame kyogo chakira no nyino no governor abangi besokire bali asikia mekemo
okonyora gose KNC besokire ODM besokire gwetani babiri batatu yue gochikoirera bona abantu bakorerwe nomination barorenga ningo ole the best gochikoiruruki gose gotumeka ekiama kia ODM gose kiama kende gionsi bani gatokuganya ekero babunge gose babwatani ba ODM batebetenga nigo bagochikochora na barabu kampanya ko omo raiwe kiama kia ODM pressure asenge nchungu chiria twara pressure na ndenkuirerenga onyo muntu otagete ko nominated kwanyora omunga oirwe ticket yachaga koreta omungusanano ase kiama kwanyora abandi bachakire go defect gose abandi bachakire kunganya na goswa ase ebyama binde kurende ase gazeti ya The Daily Nation page ntangani kegima nigegoteba buna obwamo bwa oka mbuche ko irera ekeminano kyo kuligie oborai bwense gose state house keminano kyo gochego so state house ko ba kongu gati ya Raila amo na William Ruto nigegoteba nga amukonyi bo morai bwense Dr. William Ruto na Odinga abuba bagenderete kura ase oko baba nyangongo gose asokumanyekana mono imense to ya Kenya kurende ebitango mbirororo birachi ko batanga babirabwe mbachi kubwa chikura ase round ntangani omo likiniga kare kurwa analysis gose niga kare kurwa ebitango biragere either oyomo abuba bonsi babere mbanyara ko baba kubwa ase round ntangani abwase ensemo ya Mount Kenya ere factor nene asabara yabo babere ase William Ruto nigo omuliki agoteba buna abantu baise gwesokia asobonge asensemo ya Mount Kenya na kumwakira chikura nigo William Ruto arabwe asoburaisi asentunde ntangani abantu baise gwesokia asensemo ya Mount Kenya na kumwakira chikura chinyinge kigima nigo arachekoba omubwi asentunde ntangani yoka kurende asomuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga Mount Kenya abantu baise gwesokia 30% merongetato igoro yemya baise gwesokia na kumwakira chikura ngana bara isa kubwa ase round entangani kurende ekera akeiru emerongetato igoro yemya sensemo ya Mount Kenya tokwenda sensemo ya Ukambani ase Raila Kalonzo abantu bese kumwakira chikura byakora chinsemo che Ukambani iyo yakire kuira Raila kuira nanse ngano nyonyolire 30 nonyega taite 30 chuka igoro yemya korwa sensemo ya Mount Kenya igensemo ya Ukambani abantu bese gwesokia na wakira Kalonzo Musyoka eye nechiko mobera kongu asenginjo igo chikura che Ukambani cyanyare ko bachiko bageka igone kyorokerere buna Mount Kenya Raila nigaganitie chikura ekerengege kesana egeranyare ko ba omugwi kurende to kwenda se ensemo ya Ukambani nechiko mobera kongu enyorekane ng'abantu besokire na komwa Kalonzo Musyoka ekura igonga Raila Odinga na William Ruto nigo babwategetire getindi ase chinsemo cha Mount Kenya na kerokende Ukambani igobono wike babekemero bulyo emekeranu goche kumanyanga ngaki bakunyara ko bagukwanira abakenya bonsi egere banyore chikure echo asenchira yomorembe Gobono negetire kerene keroto ganyemete annabara yabangi mbalgertia sense media me mountain ose centro krabako korabako kendo kurigichikura bon nande ngotebe kanere nekere centro yakwanire na kerbanjire ko boko nabo gweta ebone to kwentorere ngaki centro kayero chigochi nkoera ko boko omukonyi bumuraiwe nse Dr. William Ruto kose ngibago chiko ko boko omuraiwe kiama gyodi marera murodinga ndiro ko kanye ikiana matuka yenda tagosukamana kurende gutwarira Mount Kenya baise gwesokia sobonge na wakera William Ruto na bakobwa asentunde ntanganiri marioka Raila Mount Kenya nigatagite 30 yoka igoro yemya yabantu igona bateso kibonsi 30% yabantu banseme yubaso kibamwakere chikulecho ochigo obwire aserondi ntangani kurende to goira no Ukambani muna kwarorire onye ekiama kya obwamo bwa oka buguche gosokia presidential candidate ikirabona igambara manyanga ningo gochikoba lakini bagosoki gosenkalonso aise gosoki babe candidate igonera sobogari chikure cha sobogari noroche abantu bagochiko mwakera chachire kubagana ere na Odinga egento kera chikobera Odinga akong
kobwa chikule echo asentunde entangani. Ejini journalist jana da kurelia mangana siasa western nero watata taibi lakini nero ne de factor mayonyore na Moses kutangora naro na ensinaro na imbaje bali gere torore na go western ya represent kibara barato kerto kuskabosio ni gato ikase bechi ya gatano asika jiji ya te standard ya sebono kina gya PPI ke ende ko tegererwa ase Supreme Court korende bali ba kwamereria kine kyo opponents ni go bono banyare bagotea buna usibanyare bakubuli abanyare bakubuli ke gambiro gya Supreme Court gota change birengere binde byonsi gose kubwatia amangana ali anyare tukakuna chukuru High Court amo na Court of Appeal asibano kolengana ne ababwatia abo opponents cha building bridges initiative abanyare bagotea buna yaya kine kingeta keri gosuka gochibosio gose PPI teta keri gweta bakoragwa na David Ndi niyo bono babuliri abachache buna babuliri abachache Chief Justice Martha Koome David Chief Justice Film Mwenu abo nabana chibi na bonsi banyare banyara bago change kerengere kende yonsi anne karo egotebe kuna ose karo Court of Appeal yana chitebuna PPI njagwa tichiko nando nigo batebiruna mba Court of Appeal yani Supreme Court tenyara ke go change kende yonsi asema banda takote tenyara go sanitize PPI tenyara go sanitize gwa kolende etigare buna ya nina yana chetwe korwase chikoti chiribere Court of Appeal amo na High Court go abantu banda takurwe birengere byabo litkurigoro banda takur submissions go chase kigambero ekarato chebuna amangana na mange akwane to litkurigoro kramande bawote nigo ya ringirigo process abandi bawote na lichiko ndi abate abandi ba mochumura ibwense ebuna tatakeri ko initiate go change constitution ya Kenya abandi bawote abuna yaya nere no mo Kenya na bakoleta birengere bindi byonsi byo go change ekatiba gosiko change ko rete katiba gosokorera monjorero kubone to kuganya torore nki koti abana chibi na banki ngubwa kibago chikokora kolengana nabe karaba kuru birengere byabo arabometera bategereri barigeri bamanya batuka arabama gukora okona cha kwabo into yenda kuganya torore ngaki Supreme Court nere goseni gigo chikogenderia rege goserege ni gigo chikotinna kabisa ayina mangana ina bakunyora se beji ya gatano nomo na beji ya gatano na kabere asikati ya te standard kare kwa neta mangana yekina ya PPI kikirase Supreme Court honiga ayuna ya ayari bigambiro gotoko batigira abanyene gusubali bwatu bumanyi egere twamanya gusuka goche mutwe ase egazeti ya The Daily Nation omuga kagosomo sacho monigo anyartiko twabaga konyora chimilioni 2 maega yoko tebigwa nigo abwate uburuire bwa kansa egento gitarenge boigo gose arenge miss diagnosed gose yani akanenya gitari akagwe report etarenge eyeke maene nigo lengo mwaka 2015 ekero Brightom Makori acheta ase clinic ya kemo kimanyika ntemuna Jamu Imaging Center kera sensemo ya Mali ensemo ya Kilifi County ekera bwatu muchando bukomera nonyane ndagira ekera korere tu x-ray nigo munyagitalia mutebetinga nigo abwate cancer ye kemero egento kia mweto bwo bakegima gikagera kaira na gucha sense ya Italy achigokorera ubulingoli asoboime egera manyenga amene cancer muchande takera korere tu ebipimo asenselia ya Italy asengejo nigaro muiburo bwense yo ya Italy nigo munyagitalia report ya chitenga tabwati muchando ukansa nalira neta sense ya Kenya na gosoera ekliniki ekyo abwasabone kigambiro gia tebete akano chilingi milioni 3.5 kolende nande gigacha gigachenja omosacho yo anyariko bakagwa kano chilingi milioni 2 echanyariko gakoba gaguchegwa lituko liigoro igonga nabora ende nyitali kero kende onyarenga kwanyorire egogotebugurwa tuburuiregete kolende ota boruareti gose bipimo bitakoliribya kigambiro nigo giateba buna ogoferi gose ogota babantu bali maiso ekero gukora ebipimo byagerira abantu abange banyariko bakorwari gunonya na marwire amangao naborwari gose malaria kwika gwate buni go bwate gose no buriro bwesukari diabetes igobono ensemo yobochenu gose abo bisabo bochenu nigo baburiwe baba maiso ekero bago deal na barwire barenga na kulingoli omuntu kigima na kumanyanga inki kelieto omuntu nyuma bataramwa amariogo achake
gotumeka mangana yo gusomagana uyo okonyanyora se page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation onyara ko bagwesomera omugano uyo no mutambe ule igona bokwenyorera egazeti yao Carlos Cabosiona anda ase gazeti ya The Standard page ya kane nigo bono obororo bogendrete kubwata chiamate anene ekero abantu baborete korengana n'emibiri igendete kurusugwa asoroje rwayara ekero twakwanete ritukurigoro nyorete twakwanete amang'ana yara tuganyora na emibiri ya rusigwo gwetani 22 noyomo korende fami chiamate nchiri chigerete gwetera amakong'u korengana n'abantu baborete kibakurira munani gose nigo bakarutire ase orochoro iga igora ndi tugurigoro emebere ebere njanya tege kurusugwa sorochoro iga ase bona abantu abange boborero bogima bwabo bagote no orochoro nigo rwonjokire rwabeire ensumu ekiagere emebere kare kurusugwa kurwa sense benyiga ikitenda gwiri kitaranyara gotegorwa ekiagere emebere nigendete kurusugwa sense meiga ni chiamate aho nigo choborerete obogima bwabo nabari abamwe ababorete nigo bakagerete na nigo baranyare nigo bakarutire ase orochoroga korengana ne familia yamo nigegote abuna baberete buna gesomwana obo gose oyo mu buyamate yasirete mbara taratuko gaboniga ikibona baro bagendere gweta chimoje rikurigiri gose oyo mu oboyo na beteka kuruswa so orochoroga orochoro rwayala nigo rwabeire ekemero gose ase emebere gotugutwa kiholela emebere y'abantu bagoitwa kero kende ande batugutwa bona kiekogera serikali yatebetenga nige gucha kubeka surveillance enkongigima na kumanyanga nkaye emebere yekoru mbantu ki bagoita abantu bayanda bayituguta asoro cheme egere banyorekane egere banyarko bakoirirwa egetambukiro oroche korwa litkurigoro emeberange gwetani 22 ya rusugwa asoro chorurwa yala ande wikaigoro roche meberende ebere nande nigo yatogete igo nande yende naboranyore gikarororo igo botukimbo gwenete gokorwa nebyombe byonsi byoborendi ebyombe byabanyanyimbo egere imanyikane maisomarore bene teneni una abantaba abakenya aba ingoko baita ochubaruta ase orochoru rwayala twanyorete nigo konyora babwate chingoma chichiranete eywe koro kibuna abantu abayigo bakari kongento gusena goitwa n'abantu the same abantu bali bakubaita n'abantu abamo ekogera bagutwara mbabwate inchara nigo babwate chingoma chintindi nabayiga bangi baba konyora basibire chiguni bakamanya gutugutwa roche buno omosigo egento kya kirero bwoba abantu bense miyo nande nabokego tobwoba twensi buna bakenya boga se beje yakane ni murekrete omusa oyo mogosomo oyo oyo konyire kurusia abantu kurusia mebere yase orochorwo umugwano yumethena Nicholas Okite Okoro okurwa sense meri ya siaya ni ganyandika okonya none serikali kurusia mebere yekera kware gasi kurusia mebere yo asense meyo niga hote abuna chagete goseise na konyire aso kurusia mebere mwaka bwerwe ya muchimikianda 95 nomo ekero ngaki yinere abono mungwano nere niga rusetie experience yegoso manyo bukorwa seise mwegeretie egaseti ni momorekerete buna nero nyarga okonya no ene serikali ekera rusirie mebere gwetani 25 no mokoro asoro chorwo metari terrace montara asoro chi ande konyora sino mobere tari raisi kurendo mosa mongwano oyo omaikana Nicholas Okoro kurwa sinse mojirisia sia ni gagendere gukora imirimo iyo na gokonya no n'abantu mete diverse mete mbaro wana besera kandi mbaro kurende ni gali private akore gasi yae kifiake ari bikomanyene awanja gokonya andi ekasidi mo murekerete nere gote abuna agano nera kwenyorere sabuni yae koru nera nete betena no nena kwantena atari kwanja kwayo kore miremeye kurende kero monta guriro jinero gocho mukonya au morusia mbali nanda kora rusi bale moyo kurenda banka rusi mbali banyandi bakwete orone go kageruna bantabwe bako watambuti nigo bakutwase rochoru gigaseti ni murekerete musawo yo ero nyadega kugenda kokonya gusukurusia emibiri asense meyo ya orocherwa yara abantu bona bogwenda toko gwimero mononye na ase county abantu mbaro bamaite kwerema abantu mbaro togote bamaite wa kontimbo yani muntu gasoira machi mega nabo nanda osoka korwa takonyara ko bagakorimera na koirwa bakonya abange na abange twarori chinsemo ononye gucha
county sub county ya Gucha abantu mbaro bakurusia abantu bakubakonya kururucho muntu soire okonyuka ari moyo n'abantu bali babwata obumanyi yani bole natural mbachiti masoma ndonzi lakini bole natural abantu bamanyite kwerema antu buna bwenete ba egwemirimo egere bakonya asemechando buneye ani namono chinga kibune chichimbura akonyora abantu banarite gosombwa na mache nyuma tutaraenda omutimo ko mwanchu murigereria tigatorore ekimurikia goteba sepeji ya gatano na limose gazeti ya The Daily Nation abwase omuraiwe kya makiaudi Raila Odinga aboliri abarayibons bali bagucha ko lose basi bali bagucha kobugwa ase kimenano kya nominations banyariko babe abatwereru asengenjo amaya njirali gucha nigo yakwaneta yega imeyensemo ya Orange House imeyomochie o Nairobi abwekero omubunge osoyo kabiro omubunge umagarini Harrison Kombe oyo nyariko bakaweso ya asikia mekyo kya ODM balinga sensemo ya magacho ya Orange House imeyomochie Nairobi ababoletie nga echinechi ngati tutakiri kubagana chikura tutakiri kubagana chikura as nomination tigo montoyo machoru egere inwemobe abatoereru asengenche bintu nebi yabire gucha ase amatuko ale bosio egane kerobono Azimio parties gosebya mabiri bikoko boko Azimio la Umoja bigendrete kumirana na gukora emirobiri na gukora chinkwana chirichira abakonya gusukia obwamo ose obomo bwa Azimio la Umoja motwe eliko rosi emirobiri mekiranu na koranga Azimio la Umoja babeire ababui korukera asensemo ebaba bunge ebaba MCA ebaba governor ba senator na boigo ekirwe kenene kyuburai bwense memono manje muri mpara abagote sarno para murainde chazun matundura aoteano areme yumoroberio umwakiri George Murara aoteano aturire dikorujinsembo jijage sonzo Kisi municipality aoteabone mereme ya Sara na Brighton Mwenzi aoteana Ndizi TV mbele pamoja o George Murara gotote kuruense meria ya sonzo Kisi municipality aoteano areme yumoroberio ayo kati echi ya SMS gose chiri bandu baenda gotoma kuru asensemo ya YouTube Facebook amone SMS gwetira sinambe yeri gona umajumurire gona etomeka ngere kya otudenga yoturire dikorunga kwabokire ngwachakire kibao kyao gotokwenda somo tumokomokego ndito kwirina twende kurigiri usikomolekera aliarase chimagaseti Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kero monto na watu muganoye kurwe iboletwe guikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerengekenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyegwetoma gwekebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emegano yabo
kira rituko ria juma chinsa ibere chia butuko na boigo mwiroro rituko ria jumapili chinsa isano na isato ugoika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Twakoragania na endo manchu murigereria igogendete ko baime yo murubirio Ensakia ekerokoretwo mwananchi Sara Nyarangi Ontita tugusanga no yo minto Brightom Makori igigase studio amo ni producer ito John Kibati igo nga twairanire na ende kuru asomotimo ko kolende nabakugendera kutubwatia wetera senchira ya Facebook Ndizi TV News na bayigansemo ya Twitter na boko tweet @Ndizi TV News na bogo YouTube na bogo swagari Ndizi TV News na ndekerwa soire tibwe bago subscribe egere obe oyo moito oba se team ya Ndizi TV oba family ya ito ya Ndizi TV asenge njoni watu waliganitie kero monto andonsi asore igo no bachinsemo cha machi Mungu na boko nyara ko bako subscribe na kubwatia emirobelio na kubeke kengere kilikia gotebinga emorobelio Ensakia chakire mangana mayanga chale papa antivirus osoire studio nemerobelio ende menge ne bipindi beite binge ebi yabyogosemia egere kwa nyara ko ba kokubwatia tobaisa gutigwa magega SMS na bwo tulikera wetera senchira ya simi eyuere ase TV yao ekero twirane gocha sa magazeti kolende ingora muna into nara kurukuru NB New Boy akurukuruka siobira otano ale miroberi kurukinse mo chiri chiage sima otano no ale me ye Ensakia inensemeri ya Facebook Efalin Sabira na Dennis Omoro otano bale na barabu ime yomuroberi otana Ensakia nere gotobo kimambia katwanyoro kana yasaye andi twaso Ensakia ni goto kwigwa twatwara na intwe obwanzu ini Efalin Sabara amona Dennis Omoro otana no bale ime yomuroberi inasemeri ya Facebook arotoko cheke na twamayanga yoturiri kurugombia mono omwanchu muri ande gendera koba amo na intwe nara kurukuna we are Kennedy Gisemba otana watching you from Minnesota continue giving us obwansu thanks in Kennedy Gisemba otana nero no ara somoroberio otana mbia mono tigatogendere koba obwansu na intwe obwansu no tokoba asemambi yabono nande inyolia Kennedy Gisemba ae babo ae Euphemia amaiga Ensakia akwani David Kimori akwani Jared Waro akwani Cyprian Ontita akwani na abange bali bagutulgere kore chinsa machiri chia diaspora Cyprian Marubi boigonere akwani wu abange bagutulgere chinsa machia Qatar abande kurwa Dubai bara mashabiki yaito abande mpaka kurwa New Zealand naro kurwa Dennis Marubi no murugyo ya Irene agotebanga noale lishabiki Ensakia na baminto bonsi George Mo biamono sana na baligereria bonsi ba usabanji bo murobulio Ensakia igotika togenderere ekero togoswa asi gazeti cheito na botambe gazeti mbwate ne ya the Daily Nation njengo china tore gazeti ya The Standard kero tuguri ribona kero tugikase beja ya 13 anena mangana ali Roberto medinde tuguriria mangana ali Roberto mono tuguriria omunya biasara monne oso monjolio monne chimi gwanchi ituguri gona nyartega kobwato kwa ataka ambiri kine gosichacha sine chitanya rde chikobo kolengana na roboto gutu ne high court ni gowanya teba ko wagoda gosini go batene ne state kumugambia omunya biasara monene chimi gwanchi mono murugyo Aileen Nsisa ni kurengana ne kina kirike mubwatene ndi igoro ya maria wetan chimilioni chiminye na ne keginga kyoboremo kolinde litukurigoro koti na ndenjaru ete oda buna tanyara ga kukambiwa kende igoro tanyara ga kubikoro mamochando nsi tanyara gako gambiwa kolengana no roboto gitu ni gotebekana buna konyora heoda ya njaru ete ntangani yare kutenenia ose yare gutanga estate kumubwata omonchuryo yo monene ose na como church na kumubwata na kumugambia
kulingana nike ni roboti rwita high court milimani court magistrate Bernard Ojoi niga confirm tina mbarwete chioda uchi assisted na tinyara kubwata chimi wanjigi gateabuna nonye no mosweli gwe serikali director of public prosecution Nordin Haji ne nanyarite gakwegwa chiodejo basebono omura yoyo gose umonya biashara yo monanyarite gakubwatuko ataga mbiri kende gyonse tukuligoro gobona kabo mosibole lituko ligoro Okwana isiko y'ekigambiro kia milimani memocho Nairobi Jimmy Wanjigi oyo koliye kerego kebo president mense ya Kenya gwetere kiama kia ODM ojubo igoro moncherio manene kigima imense ya Kenya nigatebete buna tagucha kogenderera kunereriwa obwene bwaye asengencho nigatebete buna okubwato kwaye nigo kwachete gose nigo gosegetire na mangana agesiasa abwasa komochia abamereri bali baye gose bali bakurwanirira ekeroge ekyo banyara ko babakomutigana abuli tangani omunachebi no monene kurwase kigambire ekyo kia milimani Bernard Ojoi nigatebete buna Jimmy taganire kubwatwa asengencho okona chokwonkwa rwetu abuli tangani nekigambiro kia high court okona chokwa rwetwe no mo charge Anthony Murima oyo tebete buna Jimmy Wanjigi tabwanera tikobwatwa aseboigo abayigereri baye gusaba wakili baye Jimmy Wanjigi oyo Maselita Willis Otieno na Nicholas Nyamai wanyartiko bakomocha omusole munene bwe serikali gosobisiane nene yo bosweli bwe serikali DPP Nordin Haji asogo ogosinyoko babwata ababande batogete asirimo chelio abantu bande 11 asirimo chelio libwateranetie likomubwaterana Jimmy oyibona orusi wororo inga ababande 11 Nordin Haji osinyiro gochika ensemo y'abanyanyimbo koenda kubabwata abwasi bamubekire limocho kigima Jimmy Wanjigi onyariko bagakwenyora ase chisaga eyamo yabo gekoba eliba ko anyatiko bagakomosoera omo tereneri bwe kyombe kyobotuki no basale George Kinoti igoro yamangana y'ekibunduki kiri kyabwate tukurwase nyumba yaye umwaka 2017 kulendo gwikabono kitaranyara ko bachikwiraniwa ekagera George Kinoti akabekerwa egesibo kemetinyene asechero umwaka eta kulende tukarora bune byombe biko na Ensakia na goteba esibeki nkiarenge bya osenki abwate terichiko tukarora mwalio yetanyari tukobagagoso asegesibekyo nera ganyara kobagagotenenanga inche moko bwate kyombe getamanyete mangana yo sengenchi chibunduki ekyombe nkero getinirete obugachi obugwe chibunduki igora onyate ko baga kwenyora ase echi headlines ose asa magazeti ose ase vyombo vya habari igoro yebintu gete kolindana nyarte ko baga ko bwate kwa litkole igoro Kaltugarta se mangana yo botuki asibwe serikali ose Directorate of Criminal Investigation nigo bono amonjori anyareka okoro gusaba obisa nigo banyare bagwa kwe transfer kuru enseme ya mugo cyase yende kolengana no koralia kwa umuteneri bwe kyombe George Kinoti nigatete buna bono gwitania abo obisa 52 nigo banyare bagokora monjori kuru enseme ya mo gochi asiyende gati yabali banyare bagokora gose bali bagokora amonjori anyareka gokoreka ngamone ensemeria Nyamira Kisumu Kerugoya Kakamega Embu Machakos Nyeri na Siaya sebona abo bisa banyare bagonjorerwa bagwa ku transfer kuru asensemo ya mucha siyende korengana Kinoti George Kinoti nigatete buna yenere nchira yamo yogotingi enseme ya DCI Directorate of Criminal Investigation igobono abo bisa banyare bagwa ku transfer kuru chinsemo kuru enseme yamo gochi ase yende asatete buna yenere nchira yamo yogotingi abokoreri ase kyombekyo Oyo ekerato ko cha kobange guche kukurira mangana ya magazeti bono nigo aba obisa kurwase kyo egose kurwase nsemo ya Kenya Power 5 na 3 bagendete ko ba ase SL gusase gesibo asengenjo yo entwaroche e blackout go system ya nyartko ba ke gusira litkoli arenge kitali chalengi 11 omutinyo mutangani bumakoyo iga ekero ensengi magosense ito ya Kenya egesuntagi ya chite chinguru chestima chikanyarko bachiko genda na chigatenenia obonchorori obonge ime yense ito asibali bategemete estima ase kigambero kya Kiambu nigobono
abo bisabo batano na batatu banyatwa bagotebiwa baguche gutangwa ase kigambere kyo osase chiseli echo asegeka kia matuke 22 rire bosio eribo tukibonyare ko babo gokorwa na koera asengencho muna chinguru echo cyomurira karo chiasirete mubasokano nigo chiasirete abantu nigo banchite gotenenya gosiko butora omuriro ase echitariki echo chiarenge 11 omutinyu mutangani bw'umwaka oyo igo no bagenderete gutangwa goika kia matuko 22 rire ari bosio egero butuki boche kunyara koba bokoera kero baratoke nerimo cherio nigo barachikoimukeriwe getambokero kieri chiko gosonye mbagutukana imocherio nigo baguche koba bakuigurirwa onyorubne kero botutukano bwapete gosekero muriro yunya chinguru cyomuri chikosirire tukerio botutukano bonene bwanyarete bokonekiwa eki bakenya bagatwara amaboli amangi nkikirete omuriro chinguru cyomuriro gosira goikabona machiwa taratoka bene korenga kini abukibabwatire ntokagirite na uchunguzi ngokorwero botukingo korwore tochikumanya nkikirete omuriro yo gosira kera abantu abange toroje namba direte bagatane biasara byabo nigo byanyarite bigosareka mono kera abantu abange nigo bagotegemea gose nigo estima osinguru cyumuriro nakibagotumia gokorera ebonjoriri bwabo au obono nigo togotige kiombe kia judiciary gose abotukimya bokoru kwenda kingikirite kia erometa bakenya mbatwarta maboli amange bakabona bataranyora machibu tukagirtena ekoti nechigo konya bakenya kumanya machibu ngikirite kwerende yo muriro kabutoka nekero chideka chitu chiarire igoro ya mangana ya magazeti tigatorete iri moiga University ya Kisii gusaba kole aborokia ba University ya Kisii ritukurigoro nigo bagenderete n'umugiro bw'emirimo maya yogotebanga mbanya ko babakwegwa chibese cyabo buniganeirie nonye no comment wa chibese cyabo mbana comment kurwa bachite imirimo kuru 2017 wika 2021 mbanya kwegwa bese cyabo ase okuigwana koligo kurkwanga collective bargaining agreement CBA nakio okuigwana babegete sei omwaka 2017 wikera bono mbaranyara ko babakwegwa besa cyabo bune iganeirie abwase bakorete okorobekana nabo igo kugenda umugiro abwase batete mbakunyara ko bakwirana ase kirasi wika ebirero byabo byategereirwe nigo bono babolire mu vice chancellor wa university y'ubuteneri bwa university yo omo vice chancellor Professor John Akama n'ubuteneri bwa university yo kubachi besa cyabo nari baranyara ko bakwirana ase emirimo erte wikabona to komweli wa magaseti ya mambia bona to kubunyo ko kwenyore kopiao wendo nyara ko esomera ntukiare to gochuteri to akwari anena aliira sobolito ya bona bokwendo nyore kopiao nyara ko esomera page ase page kya nto ko le page ase page ni gira to ire ke tampi konde to agotebia anena aliara ase magaseti to iri tukurare ko bona na nyorere kopiao nyara ko esomera nande nyoro na bokonda gutubwatia simero bilito sensemeri ya Facebook to nyara Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News bogo na bogo tweet @Ndizi TV News nande enda kusanga karangari kyao gwetera ase namba yera screen yao igo tosuka krato kwirana ntokwirwe kasemesa mangana maya habono mambia Ndizi TV ubwansu bw'omugusi weekend yetabwatu mu rubiri urumba tari weekend nonya kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kelia bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba
Hey! Mwachomori yaliyo Ndizi TV kunga rumba ya ikirevono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu muziki yaliyo makon kabisa. Merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kere chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora gochigoro tukini amaberera inkore trebinte bikongwe bintebe bawo igwa yebunga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande mainga chibandi nchira achega chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Amatera naro wa makoro wakaigure natumanyitia bateri abuo asebale ekibagokora na muso kibabuate asuko yatera narazire mona na mangana yeze mona naganirie ngende gotimuka abantu abangi barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu Merana na shem papa gochakira chinsa isano na isatu chemogaso goika chinsa ikominemo chamaragoba iliosese niwo kegima na matera na bateria bakuru umwancho mulegeri Ndizi TV turigere tukurukaria erietaria na ngoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umurobeli mukong bwa bateri umurobeli bweke muwa mukia bateri ni urabe kuko gotira litukulia Jumapili asora go konyora bateri bao bari bakuru balikuwa lekoigwa na kumanya chingero chiabo na gusaba chingero chiabo kuruga stegesteseni ekia Ndizi TV agwe chanda nonya ekiagera umurubiri ubweke mbugambugu kiabateri ni gochire ase TV yao ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yao ukorunire bireja uneganye ngotu ukorunire bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria mangane kamnaya tomo cha konyoro bukristo bwao uise komocha igoretirwa mange litaria na ngoro kwa shem papa tigarabuya ona tigarabuya tororane ali iguru Umwanju mulire nande nechinga kichinde mambingi yango kwarigania se umuroberi Ensakia nene keremesa mangana mayende ngumanyina ali ali twagusangire kurugoro goika boniga yarana nabogonda gutubwatia sensemeri ye mitandao Facebook Ndizi TV News Twitter nabogoto tweet @Ndizi TV News naboga sensemeri ya YouTube nabogoto nyora Ndizi TV News nande nabosange kerengere kyao gwetira ase namba eyere gurabu igo irali bagali abene ndende ngumanyi ali SMS yetu mangana maya ono mambie iteteriane Brightom Makori nigo bona emocho bosongo emeroberia nyarege kobe kwerigo chikokinia omocho yu mugabana bwe county ya Kisiniga ahumiranite nabamanyi bogokini emechiabu litukurigoro ekero bakwanirete birengo bakobeka erigokinia omocho obosongo musakito plan sagini na igeta senseme yo na gotwariganiria roboti rokubwatia
Korengana na ababwatani abange bunabogokya nigo omochio bosongo ase account ya Kisii ogenderete gokina na goikera ebirengo byoko bagati yemechemene na iga Kenya ase omoyega wariganiwa na gokoreka ase amagacha manene ye account ya Kisii nigo abateneneri bomochyo bakobwaterana na ababwatani bande abange baimerana no mugavana James Ongwae ligokwanera bene engana yogokinya ebirengo bye municipality ya Bosongo wetera omuroberi omanyekante na Integrated Strategic Urban Development Plan ISUDP. That the last time that Kisii, it was Kisii town then, that the last time they had a strategic plan, urban development plan, was 50 years ago. Boards within the country, there are 62 municipalities, and the Kisii is always being used to showcase the work. And I want to put it to record that this is actually, this success is there because of the personal support of His Excellency. I just want to assure the people of Kisii that what we've done is selected a top-notch team to come and do the work. Korengana no muteneneri bw'ababwatani ba ISUDP gati yali bagocha koligereria iligokinya Bosongo namone chipara kubeka emerobori yogo kyani okorobekana gw'echipigipigi koligereria aye bintu bitwetana inegose environment nabo gokobwatania ewizara yendemero ase county ya Kisii ilyokonyora libaga lyogokinya omochio Bosongo. The reason why we call it Integrated Strategic Urban Development Plan is because it is a plan that encompasses all sector plans. We have the transport plan. You complain a lot about the traffic jam here. There will be a traffic or transport master plan. There will be land use master plan, environmental plan, and all the plans in different sectors. Ongwae nigo boigaya togia serikali ya soko genderera gokinya ebirengo byobochenu chipara gati yebintu binde ebinge oboigo asate banigo goikera bonno mochyo Bosongo obwata abantu gwetanya chiri buchiminye naigo oisanire koba omochyo monene abande mbali bale gotene na bale goteba ngi cancer center ngateyo ndete ko batebya. I want to tell you now, we also advertised for the cancer center. Those who want to put up the cancer center have already applied. I think we should hit the ground anytime before April or May. Mocho Bosongo nigore ase birundo bochiko bagati yemechemene nagega asense ya Kenya magega yomocho lyo monene bwe county ya Nairobi go somocho Nairobi omocho Mombasa omocho Kisumu na bwego omocho Nakuru ko reporter geta sen Ndizi TV kurugega asama gache county ya Kisii iretari ya Brian Sagene isena Kera miroberia genda takobegweri gokini omochio Bosongo nigo bono mugabana we county ya Kisii anyarega kuboriwa kwinyura chinsemo chinde anene kubakonya bamenyi be chinsemo aho injira yo kurusie gubi yego jirana asemeji aho oneria bonjali amo na nyakoe umusaki wito somoli kwido mirimanyi natware ne roboti rokubati Kotogo chia goswa obochori boli bosio bono nigo abarai ao besokire na kobolia omugavana we county ya Kisii James Ongwae uyo orange gukora entunde yae kubaroseria chipara na boigo kubakonya kurusia egubi ase chitauni chiabo gokwana ase omoyega wariganirie no mugavana Ongwae nigo omo MCA onyakoe bairari bagalia bene na kumusaba kubakonya kurusia egubi na boigo kubakolera chipara chia magega gose Backstreet Roads. Mheshimiwa Gavana, mina kuomba Mheshimiwa Gavana, kwa maana hiyo ndio sura ya Kisii mahali imeanzia. Uangalie vizuri sana, usiache suneka vile ulipata tena uache kae vile ilikuwa. Kwa maana hao watu wenye wanatengeneza hiyo barabara ya Isavania Kisii Road, Mheshimiwa Gavana, mimi nimejaribu kuenda kwa ofisi yao na watengeneza hizo barabara za nyuma. Wamepita tayari, wametengeneza hizo za mbele, ni kama wamepita hawatatengeneza. Kwa hivyo nakuomba tafadhali, please, kwa niaba ya Bonjali, watu wa Bonjali, enda wewe mwenyewe ukae na hao watu uwaambie watufungulie hizo barabara za nyuma suneka ionekane sura ya Kisii County. Appreciate. And also issues of garbage collection. I've had a mention of the same here. We need to have a very good plan going forward on matters garbage management within Kisii town. Habari ya Nyakoe, Your Excellency. Kuna takataka iko pale. Leo watu wamekuja kwangu
wakanitoa wakasema lazima uende ulete ile tractor mulisema na governor. Kwa hivyo ningekuomba utupatie tractor ndio izoe takataka pale, ndio ile mji iende mpaka Musocha. Nonya nabo igo nigo ongwae abaenekeirie gukora chiparetio. Especially let me start with Suneka. Suneka, I would want to see you because what I want to do is I want to go and see the managing director of Kenya National Highways Authority, and I will see him next week. I might call you, we go together to see him, because the agreement that we had under the arrangement that we had in Nyakoe with the African Development Bank is that once they reach a small town, they must do the back roads. Ginko ripotalia egetasen Ndizi TV, elitaliane Mildred Momanyi. Aboroki be University ya Kisini gobono bagendere no mugiro ase bono bagendere komoja oboteneri bwe University base batebire nambara ikiranirwa magani abo bona University ni cyanya cyigukiranirwa nigo baenderete no mugiro yo bona umurikwito Onyanja Vincent agotumanya. Mapambano, bado mapambano. Aboroki abo bakorawa na Ndima George oyoro murikyo monene bwe Union Ase University yo nigo batebire buna baganyire ase nga Kentambe University ya Kisii tararigereria na koigwa ebirero byabo nigo nonye nabo atebire buna okonyorwa kwenengo na bigo komento kwenengo ngati yemechanda aboroki University yo bagendrete goetera. Sadly to note before you is that these people do not have annual increment from the time they were employed, despite the fact that their pay slips read that they are entitled to that annual increment, which is about 4,000. When calculating it and looking at the numbers we have, the university owes them about 7 million for only one term. In terms of gratuity, the university owes them about 40 million. Waigo Dr. Nyona, ojuwaigoro moro kiase university yo, nere buna bande ni gate buna, mbali gochu wanchara na koirana asemeremo, waike university yaligereirie amagani yabo. It's only in Kisii University, where members of staff who are supposed to be getting promotion after 3 years, according to the Kisii University scheme of service, that members among the members here, they have served for over 8 years, no promotion. But interestingly, some members from some quarters who are clandestine, who are related to the members of management, they get promotion the way they want it. Aboroki abo University ya Kisii aseri tukuria kaberekero bagendrete no mugiro wemeremo gati yebinto kyandani ko bagendrete batebuna goika university yonyale ko bategerera elio mauchikoirana asensemo yemeremo eneri omosa no morokia ase university yo. That we are here outside the workstation and we are protecting peacefully, and we are saying this is an information to the public and the management of the university and the council for that matter, that we are not seated proper as lecturers. We are giving a service to this country, and we are supposed to be remunerated as our colleagues in other universities. Andima aboigo niga mochirio boteneni bwe university yo asabo kolie meremo batare gokinwe birogo asenga Kentambe na gote yabu nambaro baberba gokinwe birogo asenchira yo wanchereria. We have through our union demanded, requested, until we now have decided to down tools. And management should get this and get it clearly. We are not going back to class until our issues are addressed and addressed conclusively. Solidarity forever, for the union makes us strong. Karoto usoko jase siasa ni gobono yo kabero mobungo tutumasaba boigo ole omugaji wikiama kya ODM harariri bene ganga yo kurigero kibuga banase county ya Nyamira muri kwito chop mahangi na ikiranita somo yegoyo na gutwarianiria roboti irokuwatia. Salimia leo kwa salute. Gavana wote kwa hapa. Amatuka make atigaire gotya sobotorio banene bo mwakoyo. Oyomo ase bali bararirie ganga yo kurwanerekerwa kyo gavana ase county ya Nyamira Timothy Bosire nararie ganga yayo kurwanerekero geke ase obochori obonene. Nikiwa gavana wa Nyamira mtafanya kila kitu nikisema ili mwananchi apate haki yake.
ase omusangerekano oariganigu ime ya viongozi kebirige county ya Nyamira busire na tebi abamenyi ba Nyamira igoro ya maroro ya magenderero abwate gochia sebale. When elected, I shall not let you down. I promise to ensure efficient and effective utilization of financial and human capital. In my government, I will populate it with the youths of this country and this county in particular, because they are educated, ready and able to deliver for themselves and for the county of Nyamira and this country in general. Abaraibe kiama kia ODM vakora une gavana ya Kisumu Anyang' Nyong'o, omobunge Osuna East Junet Mohamed, nomo senator Onarok Olekim Naledama, mbamwa kereko kubuno murayora chikore tamagenderero ase county ya Nyamira. Bwana Busire, mimi nimekuja hapa leo kama rafiki ya Busire. Na leo hii ile jambo ambaye imenifurahisha sana ni kumuona rafiki yangu anaitwa Timothy Busire ambaye ni economist akisema amechoka na ile umaskini ambaye imejaa hapa. Busire alikuwa mtu ya imara sana, na kitu moja nimeona kwa hiyo miaka 5, kama kuna kitu ambaye Busire apendi ilikuwa corruption. Abamenyi ba Nyamira mbate bambabwa togosemeria buna Busire nere orachikoreta amagenderero. Timothy Busire nere candidate yeito bune second governor Nyamira County. Raundi hii tutatakona dalili hapa. Omuntu taki pusi. Na serikali ya Nyamira tasimama. Raundi hii tutatakona dalili hapa. Omuntu taki pusi. Na serikali ya Nyamira tasimama. Reportera Ndizi TV kwa county ya Nyamira Retariane Job Maangi. Ekero toguska bosio gose kero tutugarta senseme ya Nyamira ni gobono Timothy Busire anyareka goswa aseke iganga yokudige rugekyo ekero pen momanyi nero yoro mochumbe oborabu nere abwate ganga ya yokudige rugekyo amo na amo sinyaribo yoro mugabana boniga nere origeti gochikoli kurwanire kirugekyo sentunde ya kabere kero toguska bosio bono ni gensemo ya barai kurwa sensemo ya bonchali me county ya Kizi banganyite itukuri goro kurwa se kiama kiahuda na goswa ase kiama kia Kenya National Congress na goteabuna nigo baguchikomosira oyo korigekero kyo bugabana gwetire kiame kyo Manson Oyongo Nyamweya buno morikito ndemo Steven hautomanyira asomo yagoreta mababwatani ba siasa kuruchi wodi chiariana bumurenda bugiakumu na bumaliva nigo Manson Oyongo abarigania ubaka beire gati ababwatani ba UDA ime bunge ya Bonchari kubwatisie kiama koragia Kenya National Congress KNC. Konyora otosirete abanchari konyora tokataki konyora otore party ekorupuna UDA ero gatwa chobisia oga go defect officially abanchari mwangire UDA Mwanjire to diva kitiko chia skeni sie. Kwanjire. Mwanjire to unga yongo mukoboko. Kwanjire. Abantu korusune kamora. Etown ndimo konyara maji running water. Tali amaji kwende yesima. Running water. I will improve the town. Tobe kichitaya. Naro e program ya maji mbwate pakemechinka 1 kilometer tap to water. 1 kilometer tap to water. Kibesa njiro. Manson Oyongo nigairalie bagari ya bene gwe akire koko aseganga yoko bomugabano kabere ime county ya Kisii bose bocholia bonene borobeiri omwaka oyo. Abansu bakoli na mubaligereri. Abandi nabana basinini. Nabandi nabagaka. Nanye no kurara takurara bisi. Akurara bisi. Zachina naona matuka usinyukobara. Kama itimadi na Tuesday ndiri. Nigo bona bwatania bwabayia ba KNC bate abagochiko murigeri Manson Oyongo chikura ime ya Bonchari kwene kyo ikere irekerogo kyobo governor. Bono to defect rirarumo gasoigoro
gochia se kiama kia KNC na boigo mnatore igabono ni igo tutagete tugwadisi omugabana ogochigocho kabere Marson Oyongo Nyamweya ntwaba mali bantu akaba barito ira bandasoro sana ime esirikali nasimio no mugabano ito tutagete bono iga oyo mugabano kabere ogochiko bakisi county ni gaocho koroku Marson Oyongo Nyamweya mwachikori bono nigensegenderete kuraga gochia senga kieria bana siasa bange bakong'anya korwe kiameke mu gochia sekende aseganga yo korigie birogo ao ginko report regeta seni kia Ndizi TV korwa samaga chamani kia magia KNC elietaliane Ndemo Steven Mwanjo Molina takango manyia mangana ali African Cup of Nations ya agenda tebuna litukuri goro chikoso nchago soga ebiti ose chitimu nchago sare digugoro ekero chitimu chamyo kantina kusali obonyansi kerege minani kegenda tasensemeri ya Cameroon ekere timu ya Nigeria nyadege koyikore timu ya Guinea Bissau chigori bere aserigena liesagero timu ya Egypt ekaye kongonta gosete Farao ekaye kongonta timu ya Sudan egolie yemo ase ligena liesagero serituko lihalero timu ya Equatorial Guinea nechikominyokani na Sierra Leone gochakire enseyemo ya bono Maragoba Ivory Coast eminyokani na Algeria egoika enseyemo oige timu ya Gambia waminyokani timu ya Tunisia chikoraga chinsa inye chabotuko ase timu ya Mali bakominyokani ya Mauritania chikoraga nero chinsa inye chabotuko litukorera kero enko yeye gochikosuka gosego chikwera ase group stages echikoenda ase ensemeri ya round of 16 ase bali banje tengoyo igobono bwate tariki manyabone chikosori chigendere ase lituko lyarere humajumurira nongo ikomwelio wa mangana itamaya abono mambia nyorana gwandra to numero buli Ensakia na kero lituko lyara misto kwanira amangana yeli chikugo toska na botambe italiane Brightom Makori Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Mokoko Espebas Nyata